เราก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญหลายท่านด้วยกันนะคะ Next ladies and gentlemen let me invite ท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมนตรีมหาพฤกษ์พงศ์ค่ะ ABAC Executive Director 2022 และ ABAC Alternate Member สวัสดีค่ะกับเรียนเชิญค่ะ Next ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณเกษมสิทธิปฐมศักดิ์ค่ะ Executive Director APEC CEO Summit 2022 and APEC Business Advisory Council Alternate Member เรียนเชิญค่ะและขอเรียนเชิญค่ะคุณศรีดารันนายรองประธาน PwC ประจำภูมิภาค Asia Pacific the Vice Chairman Markets of PwC Asia Pacific สวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะคะ Thank you so much for joining us today I'm going to start with the first question สำหรับคำถามแรกนี้นะคะก็จะขออนุญาตได้เรียนถามคุณมนตรีก่อนนะคะในฐานะที่เป็น ABAC Executive Director 2022 และเป็น ABAC Alternate Member นะคะคุณมนตรีมองว่าสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC มองความสำคัญของการเชื่อมโยงนี้อย่างไรนะคะระหว่างข้อเสนอแนะต่อภาคนโยบายรวมถึงข้อเสนอแนะต่อภาคธุรกิจนะคะ As the ABAC Executive Director 2022 and ABAC Alternate Member how does the ABAC see the connection between the policy and business sector recommendations? Thank you very much. I don't know whether you would like me to reply in Thai or in English. เป็นภาษาอะไรดีคะอังกฤษก็ได้ครับอังกฤษก่อนก็ได้ซึ่งเป็นภาษาที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับก็ไม่เป็นไรครับ Okay, I better off do it in English though, all right, and do this translation later. So first of all, it's all about the way. First of all, I have to thank PwC because PwC has been a very good knowledge partner with ABAC for the past almost, let's say, 10 years, all right, and come up with a very good reports all the time. And this time when we start our theme of the year, way back a year ago in last November, we start saying about the embrace, engage. And if you notice, the last word of the theme is enable. The main reason is that because, normally we will reflect, ABAC works in the policy level. But this time, all the ABAC members, 21 economies agree upon that we would like to make sure that whatever we say, it should be actionable within 1 to 3 years. That's the reason why we put the word enable, as the third word in the theme. Okay, so that's the key issues about the themes way back 1 year ago. But along the way for the past 3 years, I believe that ABAC or APEC economies has been facing a lot of challenges. The first thing that I would like to elaborate is all about the post-pandemic economy. We are thinking that, for the past 2 years, we stay put where we have to be, and we are expressing our strong intention that APEC 2022, ABAC 2022 has to be the one that we have to meet in person in order to make sure that we can drive the economy. We meet online, we can drive economy to some extent, but it's not really we will not get the impact out of online meeting. The impact is just a matter of face-to-face meeting, discussion, throw the ideas on the table, and exchange ideas on the tables and push it forward. That's the key. That's the reason why we emphasize on how to move post-COVID-19 economy forward. Inflation, I believe that Lam Yiyang and Nakaso-san has already mentioned that. Security issues on food, and recently you can see security on the energy issue is a key as well. All right, so all of this thing is the obstacles for the economy's growth in APEC region. Okay. The second challenge is about the word geopolitics. In the past, I believe that ABAC always mentioned and emphasized that we will be talking economies without geopolitics. And believe it or not, in 2022, we inevitably have to incorporate geopolitics because that has the consequence on the economies as such very clear. The third one is all about the COVID-19 supply chain disruption.
You can see that when the very first time, especially in Thailand, you will experience it quite clear that even the mask, we cannot produce the mask because we have one layer of the mask that is not produced in Thailand. And we cannot ship that layer to Thailand, and that supply chain of the mask has been disrupted right there. So supply chain disruption is a key element that we would like to make sure that whatever happens in the future, there should not be any disruption of the supply chain. This is coming back to something like when we say globalization. But again, because of COVID-19, people seems like self-interest and reflect that out of deglobalization, decoupling, and concentrate more on the localization. So this is the dilemma that I believe that ABAC should take a look at it, whether globalization or deglobalization should be our next move, for the region. And almost the last one is today we are facing very, very serious problem about the skill set of our laborers. We're moving towards digital economy. We're still having some problem in some developing economies that we have the shortage of the labor. And again, even we don't have the shortage of the labor, we still have the problem of the skill sets of the labor as well. The last item is the ESG, about the sustainability, about the environment, about the governance, which today the key issue is how to promote ESG to MSMEs. The big corporation in the region, I believe, they are embracing well-accepted ESG concept. But ESG should be explained clearly and make the implementation, successfully with the MSME as well. Because MSMEs today, they, just like Dr. Dato Mahmood said, they went out of the business during the COVID-19. Some of them went out. I rather say almost half of them went out of business. So that means implanting ESG into MSMEs, it will be more difficult because MSME will think of survival instead of ESG at the moment. So how to make ESG applicable to MSME is a key as well. So that's all about the connectivity of all aspects in ABAC that we are looking at. Thank you. ค่ะสำหรับท่านมนตรีเองนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของข้อเสนอแนะนะคะก่อนอื่นลำดับแรกก็ต้องขอบคุณนะคะทาง PwC ที่เป็นพาร์ทเนอร์ทางด้านองค์ความรู้กับทาง ABAC มาเกือบ10 ปีนะคะในธีมของปีนี้ของเรานะคะ Embrace Engage Enable นะคะ Embrace Engage เนี่ยหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วแต่ปีนี้เราได้เติมในเรื่องของ Enable มาเพราะว่าเราอยากจะให้สิ่งที่เราพูดหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆของเราเนี่ยได้เกิดขึ้นในภาคปฏิบัติจริงภายใน 2-3 ปีนะคะ ABAC เองก็ได้เจอกับความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่ภาวะวิกฤตโควิด -19 เนี่ยไม่ว่าจะเป็น APEC ก็ดี ABAC 2022 ก็ดีนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาประชุมพบปะกันจริงๆนะคะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเพราะมี impact ที่มากกว่านะคะรวมถึงปัญหาอื่นๆที่เราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อก็ดีความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางพลังงานนะคะภูมิศาสตร์ค่ะเราจะพูดถึงเขตเศรษฐกิจโดยปราศจากภูมิศาสตร์ทางการเมืองนะคะรวมถึงปัญหาของ supply chain จากโควิดยกตัวอย่างเมื่อตอนที่โควิดใหม่ๆเนี่ยเราหาแมสกันไม่ได้เลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาขนส่งเพราะฉะนั้นในอนาคตปัญหาเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะสิ่งที่เราเน้นก็คือการฟื้นฟูดูแลเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะคะแล้วอีกหนึ่งปัญหาที่ตอนนี้เราก็ตระหนักกันมากก็คือเรื่องของแรงงานโดยเฉพาะเขตพัฒนาเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะขาดแคลนแรงงานค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือ ESG นะคะความยั่งยืนเราจะทำยังไงเราจะโปรโมท ESG ในธุรกิจ SME อย่างไรนะคะเพราะว่าช่วงหลังมานี้ก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจ SME ก็ปิดตัวลงไปเยอะบางที่ก็ยังมีความstruggle อยู่นะคะในการที่จะเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะทำให้ธุรกิจเขาเนี่ยสามารถดำเนินไปได้แล้วจะทำยังไงให้เขาเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องของ ESG เช่นเดียวกันนะคะ
ขออนุญาตนะคะมาที่ทางคุณเกษมสิทธิ์บ้างนะคะซึ่งเป็นทั้งสมาชิกสำรองสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ไทยดูแลงาน APEC CEO Summit 2022 โดยตรงนะคะเหตุใดนะคะทางผู้จัด APEC CEO Summit 2022 นะคะจึงเห็นว่ารายงานสำหรับภาคธุรกิจมีความจำเป็นต่อการประชุม APEC CEO Summit 2022 ค่ะและทาง PwC เข้ามารับบทบาทสำคัญนี้อย่างไรนะคะ As an ABAC alternate member and with your direct involvement with the APEC CEO Summit 2022, why the host of the APEC CEO Summit 2022 views the reports to the business sector as essential to the APEC CEO Summit 2022, and how did PwC take this important role? Thank you. Good afternoon, everyone, members of the press. I think the question is more relevant today, especially with the CEO Summit happening starting this evening for the next 2 days. I think the gathering of such as the CEO Summit is more important than ever. Not only does the ABAC members not meet with each other face to face for the last 2-3 years, the business communities, the business leaders haven't actually had this meeting too. And as you know, the CEO Summit is one of the highly followed meetings of business gatherings among many events in the world. And this year, being Thailand, I think people want to be here. People want to take this opportunity to come and meet and discuss all the very hot and relevant topics that we have heard from Khun Monty has mentioned many of these issues. And these are not just headline issues. They have real implications. They have real consideration of what businesses wants to know, how policymakers are going to react to some of these issues that we are going to talk about. How are we going to plan ahead for the next few years? And the PwC report can't be any more timely. PwC has been a partner of ABAC for over, I think it's 13 years to be exact. And every year being a very able knowledge partner to produce facts and information which we need in this day and age to make decisions. That's why the PwC report, which Khun Sri will elaborate on, is something that is part of the CEO Summit. It's something that we want to present to the business leaders to be aware, not just that, like I mentioned, the headline issues that we are going through, but what are the possible outcomes? What are the possible recommendations that we can make to policymakers, and what would they react based on those recommendations? Because they all have consequences. And this is a very dynamic process. So these issues will stay with us for an extended period of time. And it becomes, I think you'll see in the report, it becomes a structural shift. I think this is quite a key word in the report that I picked up. Some of this phenomenon has been with us for so many years that it will become part of our lives. Pandemic will become part of our lives. As much as we like to think that COVID is almost over, the new strand is out and infection rate is up. The weather has been conducive to infections. So, and this is going to happen from here on. What are we going to do about it? What are we going to do on the healthcare issues? What are businesses going to do on health with workers? And the work from home phenomenon that we saw in the last few years has created a whole new culture of workforce that makes it difficult to find workforce, makes it difficult to entice and keep people in the workforce. These are all real implications. Then we have digital disruption that comes in. People adopted it in a massive, massive way. And it's changed the way of life. We don't want to go to the office anymore. I choose Zoom over going to dress up and drive to a meeting. These are real changes, and it's here to stay. And what are we going to do with all this change? How are we going to embrace these changes and incorporate them into our strategy? I think some of these issues are very real. The geopolitics is very real. Nobody knows when the conflict will end. I can only sense the tension building up even more. What are we going to do? We can't say we are not affected by a conflict that is somewhere that is so far away from us. Everyone is affected. The hike up in interest rate in the US to try and tame inflation has a direct consequences on Thai baht for emerging economies. Interest rate in US interest rate is high. All the cash, all the capital are rushing back to US, weakening all the regional and emerging market.
currencies has direct implication. Weakening Thai baht, we import energy, our energy become more costly. The energy prices is up, double whammy. The energy prices is up and priced in dollar, triple whammy. So everything has direct consequences. And energy is the source of everything. It's a root cause. It's for transportation, it's for manufacturing, it's for food. Everything will trigger down into everyone's livelihood. It is very direct, very real, something that we need to talk about. And to make decision, PwC's report, data, information is critical to making decision, to understand what is really happening, not just a gut feeling. We need partners like PwC and to come up with this report and make it public and make it as widely available for people to be aware of what is going on and how to come together to a platform like a CEO Summit to deliberate on issues like this and help find a solution, how to find a way out of the situation. Thank you. ขอขอบพระคุณคุณเกษมศิษย์เป็นอย่างสูงนะคะท่านก็ขออนุญาตแปลแบบสรุปนะคะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวสำหรับในส่วนของAPEC CEO Summit ของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้น2วันจากนี้และถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่เพียงแต่สมาชิก APEC จะได้เจอกันนะคะแต่ผู้นำทางเศรษฐกิจนะคะผู้นำธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะได้มีโอกาสมาพบปะเจอกันนะคะซึ่งหลายท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่า CEO Summit นี้คือการประชุมผู้นำเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับการประชุมแน่นอนนะคะว่าเราก็จะมีการพูดคุยถึงหลายๆประเด็นหลายๆหัวข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนเศรษฐกิจในอนาคตนะคะโดยเรามีในเรื่องของ report ของ PwC ประกอบด้วยซึ่งเราเป็นพาร์ทเนอร์มากว่า13 ปีแล้วนะคะทุกปีเราก็ได้ความรู้ข้อเท็จจริงข้อมูลที่จำเป็นในการตัดสินใจนะคะหัวข้อสำคัญต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อตั้งแต่ต้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานก็ดีนะคะเรื่องของอาหารก็ดีดิจิทัลก็ดีนะคะทั้งหมดเนี้ยเป็นแผนงานที่เราเสนอแต่เราจะมีการดำเนินงานอย่างไรให้จริงจังนะคะอย่างเช่นเรื่องของแพนเดมิกโรคระบาดนะรีพอร์ตก็บอกไว้ให้เราได้คิดนะคะว่าจริงแล้วต่อจากนี้แพนเดมิกจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะคะแผนของสุขภาพเราตั้งใจว่าจะต้องเป็นแบบไหนค่ะหรือว่าเพราะว่าแบบที่ทุกคนชินกับการ work from home นะคะที่ได้ทำการสร้างวัฒนธรรมใหม่เกิดประเด็นปัญหาต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของ digital disruption ที่เดี๋ยวนี้ผู้คนก็ไม่อยากจะออกไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วนะคะในเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อค่าเงินบาทที่อ่อนค่าพลังงานที่สูงขึ้นนะคะประเด็นเหล่านี้จะมีผลกระทบทั้งสิ้นต่อเศรษฐกิจของเราฉะนั้น CEO Summit ของเราก็คือการมาพูดคุยและเปลี่ยนข้อเสนอแนะก่อให้เกิดเป็นการปฏิบัติการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาอย่างจริงจังโดยมีทาง PwC นั้นมาช่วยเป็นไกด์ไลน์ให้กับเรานะคะนิงขออนุญาตนะคะได้เรียนถามคุณศรีดารันบ้างนะคะซึ่งคำถามของคุณศรีดารันก็คือในฐานะ PwC เนี่ยรับบทบาท Knowledge Partner ของ APEC CEO Summit 2022 โดยมีรายงานนะคะที่ชื่อว่า Asia Pacific's Time Responding to the New Reality เกี่ยวกับอะไรมีความสำคัญอย่างไรในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะคะ so Mr. Sidaran as PwC is the knowledge partner for APEC CEO Summit 2022 what's the Asia Pacific's time responding to new reality report and its significance to driving the Asia Pacific economy is Thank you very much Kun Montri and Kun Kandhavas for the invitation to join you here today and for saying those kind words about our support with APEC over the years as well. And thank you to the press for coming here. I'd like to just maybe take 10 minutes or so, giving you a simple overview to the press here on the report that we are issuing concurrently with the launch, concurrently launching today with the APEC CEO Summit. You have the details of this information in the pack that has been sent to you, but let me just give you a quick overview. So to set a little bit of context, we actually set out a report called Asia Pacific's Time 2 years ago in 2020, where we identified a number of challenges that this region faced. And we basically stated that Asia Pacific businesses cannot expect to see passive growth anymore, and they need to take a proactive role in addressing the challenges that this region faced. And the challenges were many, from COVID-19 that we were facing then, but other issues such as social inequality, there were issues around infrastructure gaps, the whole climate challenges as well. And there was a need for businesses to take proactive action to make sure that we can continue as a region to realize the growth potential of this region as well.
2 years on, when you turn the clock forward, you will see that many of the challenges that we had identified then have actually been exacerbated. They have actually increased. And in anything, this further reinforces the view that businesses need to deal with this new reality in the Asia Pacific region. So let me just share a few slides to elaborate a few key points in our report today. Now, Kun Montri has already talked about earlier about some of the geopolitical, some of the challenges, the macroeconomic and other challenges that we are seeing in the region. There is an altered economic mood. You find that inflation is rampant at this point in time. Governments have had to raise interest rates, but that is having an impact on slowing down growth. We've had the geopolitical challenges, starting with trade tensions, the more recent war in Europe, and that's caused a huge amount of issues as far as supply chains are concerned. Kun Kasemsid also talked about workforce challenges, and we also know all the climate challenges. And the point we'd like to make here is these challenges are not new. They have been exacerbated over the last couple of years. But what is different is we are seeing enduring structural changes, as we've mentioned here, that are impacting economies, social systems, and stakeholder expectations like never before. These are not cyclical. These are not random factors. They are systemic shifts. They interact with one another, and they will last for a period of time. So essentially, what does this mean for businesses? We believe in PwC that to rebuild trust and to deliver sustained growth, there needs to be a similar structural shift in strategy and operational priorities for businesses. That means a transition from shareholder capitalism to what I would call broader stakeholder capitalism, and a reset of priorities where we need to focus on longer term objectives, not just short term profit motives itself. So we have identified 5 business success factors that will drive differentiation and competitiveness, and I'll talk through each one of them in a little bit of detail. We talked about transforming the regional supply chain, essentially to rebuild trust and resilience. We talked about growth coming from acquisitions that needs to take a capabilities-driven lens, and again explain what that means. There was a discussion earlier about the digital economy, which is a key part of this region, and businesses clearly need to drive digitization, embrace it, basically to remain relevant. There is a need to rebuild trust with the workforce by doing a number of things. And lastly, we need to move from understanding to action as far as ESG is concerned. And these success factors are not in isolation. They're interconnected, they're interdependent, and actions in one will affect the other. Yes, I'll stop there now. You want to translate first, and then I'll do this. คุณศรีตะวันก็ขอบคุณนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ให้ทาง PwC เนี่ยได้เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์นะคะสำหรับรีพอร์ตเนี่ยที่เราจะนำเสนอทาง CEO Summit เนี่ยทุกท่านเนี่ยน่าจะมีอยู่ในมือแล้วนะคะแต่วันนี้ขออนุญาตทำการรีแคปในเรื่องที่สำคัญนะคะอย่างเช่นในเรื่องของภาคธุรกิจภูมิภาคทาง Asia Pacific สิ่งที่จะต้องเน้นก็คือในเรื่องของ proactive growth นะคะเรากำลังมองหาหรือว่าหาหนทางในการปรับโครงสร้างเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจระบบสังคมนะคะความเสี่ยงต่างๆแล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือปัจจัยในความสำเร็จของธุรกิจนะคะก็จะมีในเรื่องของ5หัวข้อนี้ค่ะ so you can continue Thank you much. So as I mentioned, there are 5 success factors that we believe are critical for business. So let me talk through each one of them briefly. The first one is around supply chain, and that has been a topic of discussion over the last couple of days and has also been mentioned in our earlier panel today. Our view is that gone are the days when businesses can view supply chains purely from a point of view of reducing costs and bringing efficiency. There is a need to transform regional supply chains, really to rebuild trust and resilience in that supply chain. And this slide and the report gives you a summary of what is the market reality now and what are the actions that businesses would need to take. Essentially, we see a drive, a shift towards diverse regional hubs. There is a need for a China Plus strategy, though there is a risk in sort of diversifying the supply chain maturity. There is a risk of being frozen out as well if ESG issues are not incorporated into your supply chain considerations. So essentially, for businesses, it moves across from the basics of increasing efficiency and managing costs to building resilience and trust. There needs to be greater flexibility, greater adaptability, and an opportunity to create value through digitalization, sustainability, and transformation. So point number 1,
transforming regional supply chains to basically rebuild trust. The second point is around enterprise growth. Now, in Asia Pacific, companies and PEs have been relying on M&As over the last few years rather than organic growth to expand. M&A activity in Asia Pacific has in fact increased by 3.5 times over the last decade and a half. And PEs, private equity, have funds about $600 billion to invest in the region, which essentially shows that the potential for Asia Pacific is huge and it is still a sweet spot for growth. But what we in PwC are finding is that 50% of the deals analyzed in Asia Pacific have actually destroyed value and underperformed their industry peers. And why is that? The reason is because deals are more challenging to identify these days, they are more complex to execute, and you can't just use financial engineering and synergies to drive value. There is really a need to look at what are the capabilities that you're trying to acquire, what are the tools or processes or technologies that you're trying to acquire, and focus on these when you look at valuation. And this is what we mean by capabilities-driven lens, rather than look at just expansion of footprint across geographies, etc. Shall I pause there again? You want to cover the 2 points? ค่ะก็ได้พูดถึงแยกย่อยของแต่ละหัวข้อขออนุญาตแปลแบบสรุปสั้นๆแล้วกันนะคะในเรื่องแรกคือเรื่องของ supply chain นะคะก็คือในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพเรื่องของการเพิ่มความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับประเด็นในเรื่องของ ESG นะคะส่วนตอนนี้คือในเรื่องของ Regional Enterprise Growth นะคะก็จะเห็นว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของ Asia Pacific นะคะนั่นก็คือความสามารถทางด้านเทคโนโลยีในการที่จะเข้ามามีบทบาทในการเพิ่มตรงนี้ค่ะ Okay, let me move on quickly to the remaining ones. Digital economy, again, it was talked about in the earlier ABAC session as well. Our view is that embracing digitalization is not just a nice to have, it's not just a necessity, it is essential to stay relevant in businesses today. 79% of CEOs in Asia Pacific, you will see in this slide at the bottom, I know it's hidden from some of you, 79% of CEOs in Asia Pacific, they're changing their investment focus over the next 3 years to digital transformation. 1 in 3 companies in Asia Pacific have projected to generate more than 30% of their revenue from digital products and services by 2023. So clearly, it is a big part of the business agenda going forward. And our view is that businesses really need to embrace this by looking at a number of things. There is a need to use data in an appropriate manner to gain insights. There is a need to look at how you can reduce risks arising from issues such as cybersecurity and data privacy. And lastly, there is a need to embed culture and change management in the organization so that people embrace digital technology fully. Now, moving on to the 4th point, workforce. No businesses can function in any efficient manner without having a workforce that is motivated and that's helping you to achieve your ambition. And you see a number of statistics that we have highlighted here in this report. We did a survey called the Asia Pacific Workforce Hopes and Fears Survey a few months ago. And that survey showed a number of things. It showed that employees in Asia Pacific are valuing meaning and authenticity as much as they're looking at salary. 1 out of 3 people that have been surveyed are expecting to ask for a pay raise in the next 12 months. Many intend to switch employers, and 90% of them are actually working at home or prefer to work in a hybrid mode. So we believe that a number of things that business leaders need to do, but the key thing is focusing on 3 areas. Addressing workforce planning, really looking at the long-term skills needs of employees, embracing a flexible work environment so that you build trust with your employees and allow them to work in a hybrid manner or work remotely. And lastly, money matters, but more important or equally important is meaning. So that people need to understand that the work they do means something not just for the business, but for broader society and for the country. So basically, delivering on societal purpose is also important as we look at workforce. And ladies and gentlemen of the press, the last point here is around ESG. And I won't say much on this because it's been talked about very much. This is not just a priority in our view, but a differentiator for businesses. Businesses need to shift from viewing this as a reporting exercise or risk mitigation exercise to seeing it as a value creation opportunity.
And in each of these three areas, the E of environment, the S of social, and the G of governance, there are a number of things that we think is a new reality. Our response, businesses' response in our view, is that they need to set an ESG vision, link it to employee value proposition, embed it in the model, operating model in the organization structure, and take a public stance with this. The second thing is using data and using tools to really understand where you stand as far as decarbonization and your risk, etc., are concerned. And lastly, leveraging on ESG so that you can attract premiums when you look at potential suitors and also attract talent into the business. I'll just pause there before I say a final remark. ข้อ3นะคะในเรื่องของ Digital Economy นะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะว่า 79% ของ CEO ใน Asia Pacific เนี่ยก็จะมุ่งเปลี่ยนการลงทุนไปสู่ Digital Transformation แล้วนะคะภายใน3ปีนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะในการที่จะต้องใช้ Data เพื่อลดความเสี่ยงรวมถึงการใช้ Insight นะคะเพื่อเจาะไปถึงเรื่องของข้อมูลนะคะส่วนในเรื่องของ Workforce ค่ะคนทำงานนะคะก็1ใน3ค่ะของ Employee ต่อจากนี้ก็จะมีการขอเพิ่มเงินเดือนนะคะรวมถึง Worker เองเนี่ยก็อยากจะขอทำงานแบบไฮบริดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้เกิดการทำงานที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ให้ workforce เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการทำงานของเขามันไม่ใช่แค่การทำงานเพื่อตัวเขาเท่านั้นแต่เป็นการทำงานในระดับสังคมหรือว่าระดับประเทศชาตินะคะแล้วก็ท้ายสุดเรื่องของ ESG ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะในภาคของเศรษฐกิจทุกธุรกิจที่จะต้องมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อที่ให้เกิดเศรษฐกิจแบบยั่งยืนได้ค่ะ We've sort of set the state of the world and the 5 success factors that businesses really need to focus on in this region to realize the growth potential fully. Rarely in history actually have we seen business leaders having to deal with this many challenges and respond to them all at the same time. They've all sort of come together at the same time. So we really face a new reality, and that new reality requires business to transform, drive competitiveness, and lead Asia Pacific to a future as the most resilient and sustainable economic powerhouse in the world. So our view is it is Asia Pacific's time, but we need to respond to the new reality and we need to act now. Thank you very much. ค่ะโดยสรุปแล้วก็คือผู้นำทางเศรษฐกิจหรือว่าทาง ABAC เองนั้นนะคะทุกภาคส่วนต้องมีความร่วมมือกันนะคะต้องสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็สร้างกลยุทธ์ทั้งนี้เพื่อให้เอเชียแปซิฟิกของเราเนี่ยเติบโตมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้กรอบของ reality ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นอะไรแล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ได้นะคะมาถึงกลับมาที่คุณมนตรีครั้งหนึ่งนะคะก็ภาคธุรกิจในปัจจุบันโดยเฉพาะภาคธุรกิจไทยเนี่ยต้องการสนับสนุนด้านข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจมากน้อยเพียงไหนนะคะแล้วก็ข้อมูลลักษณะใดที่ภาคธุรกิจกำลังมองหาเป็นพิเศษนะคะ So what is your view on the current state of the business sector, especially the Thai business sector? How much support does the Thai business sector need to improve its business? Also, what specific data is the Thai business sector looking for? When we talk about data itself, I believe that Jan De Silva has already have some touch base on that on the digitalization. Because that will be the key that we will be able to gathering of the data. But the key issue is when we gather the data and when we start sending out the data to our partners or counterparts in the region, we will face some issues about the standard of data. Because each economy is in Asia Pacific or in APEC, some of them have the different standards. So the reason that the thing that we keep talking in ABAC is how to standardize the data when we send the data crossing the border and to make use how we can make use of it, to the optimum level. So we discussed much on the standardization of the data itself, the hardware of the digitalization, including the software itself, cybersecurity, KYC. Those kind of things we have to standardize, and then we start sending the data cross border. So we initiate the CBPR into the picture. It's not so stiff as the one in Europe, but it's a little bit, kind of initial stage, the first stepping stone before we step into another level of the standardization of the data. That might be the good example of it. Another example of data is it's something about the supply chain data.
that we start having the problem during the COVID-19 when we have the disruption. But again, mostly when we do the data, we will start sending our data on trade. That's the reason why ABAC has initially, let's say 5 years ago, started up with a project called NDTP, National Digital Trade Platform, which today in the afternoon they will have another conference in another hotel about this issue as well. We have to standardize all the data for trade and send it crossing the border. All right, that will be related to FTAs as well, because for the past 30 years, I believe that FTAs is one of the key issues that drive the economic growth in the region. But again, come back to my response in the first question about globalization, deglobalization, but we still believe FTAs is a key to drive the economies in the region. That's the reason why we also recommend in our report from ABAC 2022 that FTA-AP, Free Trade Area of Asia Pacific, need to move forwards. But instead, we probably kind of afraid of globalization and step probably two, 3 steps backward to localization. But believe me, localization will yield no benefit on the cost perspective for the manufacturers and the businessmen. That means we may think about something like regionalization that still yield the cost optimization for the manufacturing sector and also the business sector. So, and put FTA on top of it, then the economy will move. Those kind of data, I believe that we also have to furnish the data as well in order to make sure that when we exercise the FTA, it has to be real time. So NDTP, when I mentioned it in the very first place, it's something that will facilitate all the data crossing the border and make sure that big corp or even MSME will be able to access the system. All right. And last thing is about, I have to come back to ESG again, see, because ESG, I think the key is the S right in the middle, not just the social, it's all the sustainability thing. So the content of the sustainability is so-called people, planet, and prosperity. All right, everybody knows about that. But believe me, MSME, they look at the prosperity to start off, and then they will contribute to the people, then they will start contribute to the planet. Without the profit, without the prosperity, we don't talk. I mean, MSME, we don't talk about people and planet. So that's the key, that how can we make sure that MSME will revive and then start exercising ESG. We have been talking about, in ABAC, this ABAC meeting, we have been talking about, quote, sustainability disclosure. In some economies, has already been exercising the sustainability disclosure. Voluntary, all right? But they are thinking of make it mandatory in their economy, all right? In order to make sure that we disclose, how sustained we are. That might be a good idea. But in some economy, they need a roadmap for that. We just cannot, jump into the disclosure mandatory in some economy. But if we have the same goal and moving towards this sustainability disclosure, I believe that exercising ESG, is in the reach of our hands. And last thing is tackling the environmental issue, especially the carbon thing. Exercise by carbon tax, probably not the only way out for us. So in Thailand itself, I believe that we already proposed some so-called the carbon exchange platform that we can trade the carbon. Whoever produce positive carbon, whoever have the negative carbon would like to buy some carbon in the platform. That might be another way to tackle the environment issue in the ESG, instead of putting tax on it, and it will turn out to be the NTM, NTB again. So that's the key
issues about how to handling all of this ESG data in the real world today, which is already digitized. Right? That would be my response to that. ค่ะคุณมนตรีได้กล่าวถึงตัว Data นะคะว่าแน่นอนในยุคปัจจุบันเราก็ต้องใช้ดิจิทัลนะคะในการที่จะรวบรวมในส่วนของ Data แต่ปัญหาก็คือด้านแต่ Data ของแต่ละเขตเศรษฐกิจเองก็มีมาตรการหรือมาตรฐานที่ต่างกันเราจะมองหามาตรฐานหรือมาตรการ Data ที่ตรงกันอย่างไรนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์แล้วก็หาระบบที่น่าเชื่อถือได้นะคะนอกจากนี้ก็ในเรื่องของ Supply Chain Data เนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีปัญหากันในช่วงของโควิด -19 นะคะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องส่ง Data ผ่านการค้าผ่านเขตเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะในหัวข้อ FTA ก็คือกลยุทธ์หรือกุญแจสำคัญเพื่อที่จะทำการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ FTAP ของเราเนี่ยต้องเกิดการเดินหน้าอย่างจริงจังนะคะถ้าหากว่าสามารถเดินหน้าได้อย่างจริงจังแน่นอนนะคะก็จะทำให้เศรษฐกิจทางด้านภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเราเนี่ยเดินหน้าตามได้ด้วยเช่นกันนะคะในหัวข้อ ESG ค่ะในเรื่องของ sustainability หรือว่าความยั่งยืนนะคะผู้คนก็จะต้องมีความมั่นคงนะคะ MSME ที่มั่นคงย่อมส่งผลต่อคุณภาพของผู้คนนะคะฉะนั้นเมื่อ SME มั่นคงแล้วเขาก็จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของ ESG อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ Carbon Tax นะคะในประเทศไทยเนี่ยเราได้มีการก่อตั้งในเรื่องของ Carbon Exchange Platform นะคะก็คือการแลกเปลี่ยนคาร์บอนทั้งนี้นโยบายนี้ก็เพื่อเป็นการดูแลสภาพแวดล้อมนะคะก็ถือว่าเป็นนโยบายที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะขออนุญาตกลับมาที่คุณเกษมสิทธิ์นะคะคิดว่ารายงานนี้จะมีประโยชน์อย่างไรบ้างต่อผู้ร่วมงานรวมถึงต่อภาคธุรกิจนะคะ How will this report benefit the business sector and delegates to the APEC CEO Summit 2022? I think we talked about this earlier, but this report, as you can see from Kun Sri's presentation, has entailed a lot of new elements that is here to stay, as mentioned again. It is something that every businessman, every policymaker wants to take into consideration and come out with a plan on what we have to do, what businesses have to do, what kind of policy will shape the direction of things that is happening in the next few years. So I think this report is very timely, very relevant, and it should be studied by everyone who is still going to be in business and having decision-making authority in this new landscape that is happening. พูดถึงประโยชน์ว่าแน่นอนนะคะว่ารีพอร์ตนี้มีข้อประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะก็จะเห็นว่ารีพอร์ตรวมถึงตะกี้นี้ที่เราได้รับฟังนะคะแล้วก็ชม presentation เนี่ยก็มีการนำเสนอในมุมมองมิติใหม่ๆที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องของ reality จริงนะคะซึ่งผู้วางแผนนโยบายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะคะในการที่จะต้องนำรีพอร์ตเหล่านี้เนี่ยมาเป็นไกด์ไลน์นะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเป็นรีพอร์ตที่น่าเชื่อถือและผู้คนในภาคธุรกิจต้องให้ความสำคัญและทำการศึกษารีพอร์ตนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินธุรกิจในอนาคตได้นะคะกลับมาที่คุณศรีดารันนะคะสำหรับความคาดหวังจาก PwC จากรายงานในครั้งนี้นะคะ Mr. Sridharan, would you please give us a closing remark about PwC's expectations for the report's impact? So I think we live in an era in a world now where governments and businesses need to collaborate to address the issues that we have seen. This is a business advisory council meeting. A lot of the actions that come out of it, businesses have moved from just looking at profit and short term to recognizing their broader societal issue. So balance between profitability and what we need to do for nation and for societal growth. I think that acceptance is there. We need to now convert that to action. And this cannot be done in isolation. It needs to be done in collaboration with government as well. So we hope this report that we have issued gives actions for businesses to take, and they would need to be done in tandem with other efforts that are being taken by other stakeholders like governments, like national authorities, and by societal groups. Thank you very much. คุณศรีดารันนะคะบอกว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่รัฐบาลนะคะรวมถึงภาคเอกชนและธุรกิจนั้นจะต้องทำงานร่วมกันหรือว่ามีการ collaborate กันนะคะทั้งนี้เราไม่ได้มองแค่ในเรื่องของความเอาตัวรอดของแต่ละส่วนนะคะแต่ต้องมองในแง่ของความเอาตัวรอดเพื่อชาติแล้วก็สังคมของเราแล้วก็รีพอร์ตนี้ก็หวังความคาดหวังก็คืออยากให้ภาคธุรกิจนี้ได้นำรีพอร์ตนี้
ไปปฏิบัติจริงเพื่อเป็นแนวทางในอนาคตนั่นเองนะคะวันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ Thank you so much for joining us today